Roedd Dic a Dei wedi cael galwad brys o fferm Bryn Gwynt. Glywai o fama, meddai Dic. A fine, meddai Dei. O, well i ni fyrsio cyn iddo fo ffrwydro. Roedd yn rhaid i Elis Pyw gael ei fyrne gwair i gyda'n do, ac roedd y clidwr yn gwneud gymaint o sŵn, roedd yn rhaid iddo orchuddio i glistiau gyda dwy rwdan. Daeth Marget Pyw a phaned goffi iddo, ac roedd hithau wedi gwrchuddio ei chlistiau hefyd. Dyma ti, Elis! Gwyddodd. Ond wrth gwrs allan nhw ddim clywed naill na'r llall. Elis! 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 Ond oedd hi ddim haws. Yn sydyn torrodd y peiriant yn llwyr. A gwelodd Elis Pyw i wraig yn sefyll wrth i ochr. Be ddidus di mechan i? Gofynodd. Be? Meddai hi. Ydw i'm dy glywed i mechan i, mae gen i rwdins yn ynglistiau. Meddai fo. Be? Meddai hitha. Dw i'm dy glywed i Elis, mae gen i rwdins yn ynglistiau. Do gen nhw ddim gobaith clywed yn aill na'r llall yn siarad. Yn ffodus, cyrhaeddodd Dic a Dei nhw. Be sy'n bod yn eich dau? Holodd Dei. A be sy'n gynnwch chi'r penne? Be? Medd Elis Pyw. Gwelodd Dei beth oedd y broblem, a thynnu'r sgarff er mwyn iddo gael clywed drachem. Yna eglurodd Elis Pyw ynghylch yr helynt oedd yn ei gael gyda'i beiriant, a sut oedd yn rhaid iddo gael y byrne dan do i mewn i'r tŷ gwair. Dywedodd Dei wrtho am beidio poeni, ac mae'r cyfan roedd o'i angen oedd i dŵls a diod oer. Felly, tra roedd Marget Pyw yn mynd i nôl y diodydd, aeth Dei i nôl i dŵls. Sa'n ôl, rhag ofn! I rwy help llaw i Marget efo'r diodydd, dwi'n meddwl, meddai Elis Pyw. Pob hwyl i chi. Rho ryw dro bach i hwnna, Dic. Rhaid byddai roi ryw guriad bach i hwn. Da iawn. Rho gynnig yn i wan, de. Unwaith eto. Doedd ganddo ddim syniad sydd wedi drwsio. Anodd, meddai Dei. Anodd iawn, cytunodd Dic, ac roedd Dei yn dechrau colli mynedd. O, dy chi di drwsio fo, meddai Elis Pyw wrth glywed i beiriant yn troi'n braf. Hawdd y doedd Dic, meddai Dei. Hawdd pawdd, Dei! Rhoddodd Elis Pyw i diodydd iddyn nhw, a gofyn iddyn nhw i helpu i rwytho'r byrnau gwair, a chytunodd y ddau. I ti! I mi! Tharol! Ac i fyny go! I ti! I mi! Tharol! Ac i fyny go! I ti! I mi!
gyfer y go. Fel roedden nhw'n gorffen, cyrhaeddodd Marged Pugh efo rhagor o ddiodydd oer. O, fyddai falch o hwn. A fi'na, meddai dau. Ond yna digwyddodd rhywbeth dychrynllid. O, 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 diar. Elis, Elis, o, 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 o. Meddai hi wrth deithiau fyny. Pryn y coeliau Elis Pugh i lygaid i hun. Y Marged, be ti'n neud? Yn ffodus, fel wyddwn i stopio'r peiriant gyn iddi fod yn rhy hwyr. O, Marged Pugh, Drian. Doedd i'm yn hapus o gwbl. Dwi'm yn hapus, Elis. Meddai wrth i gŵr. Fedra'i'm symud. Mae gen i bentro. O, be'n ai. Aros yn llonydd mechan i. Meddai Elis Pugh. Do gan o'i'm syniad be'i wneud. A deud y gwir, doedd gan neb arall syniad beth i wneud chwaith. Ond pwy gyrhyddodd i'r buarth ond Elis. Trio hedfan ydych chi, Marged Pugh? A phan eglurodd dau bod nhw wedi trwsio peiriant Elis Pugh, ac wedi helpu gael y byrnau gwair i mewn cyn iddi fwrw glaw, a sut roedd Marged Pugh wedi dod â diod allan iddyn nhw ac wedi eistedd ar y peiriant a'r eiliad nesaf roedd i fyny'n fanna a neb yn gwybod beth i wneud, roedd gan Delydd gynllun. Ydy'r cynllun ma ddiogel, Delydd? Gofynodd Marged Pugh. Paidiwch â phoeni di o gwbl, meddai Dic. Fyddwch chi'n ddiogel efo ni, Marged Pugh, meddai dau. Marged Pugh, Dria, do ddim yn teimlo'n ddiogel o gwbl. Ac fel roedd Dic a dau a Delis yn trafod beth i wneud, methau'n glir a deall beth roedden nhw'n mynd i wneud. Iawn, meddai Delis yn sydyn, ac eglurodd beth oedd digwydd wedyn. Roedd y basged ar y ddeiar yn llawn rwdins a'r un yn yr awyr yn llawn o Marged Pugh. Fel roedden nhw'n dadlwytho rwdins, byddai'r basged ar y ddeiar yn ysgafnhau, golygau hynny byddai'n codi i fyny, ac wrth iddi fynd i fyny, byddai Marged Pugh'n dod i lawr. A phetai popeth yn iawn, fe fyddai hi a'i thraed ar y ddeiar mewn chwic. Beth os na fi popeth yn mynd yn iawn? Gofynodd Marged Pugh. Fyddwch chi lawr gyflymach fydd? Meddai Dic. Dim byd i'w golli naill ffordd ne'r llall, meddai dau. A dyna gychwyn ar i. Pryn y meiddiau Marged Pugh edrych. Yn araf, aeth y pentwr o dins yn y basged yn llai. Ond roedd Marged Pugh yn yr awyr o hyd. Yna, yn sydyn, dechreuodd y basged symud. Un arall, dylai fod yn ddigon, meddai dau. Tynodd Delis un rwdan arall allan. Un eto, meddai Dic. Yn ofalus iawn, tynodd Delis un arall allan. A fawb yn dal i gwynt. Roedd Marged Pugh, Drian, wedi dychryn gymaint. Doedd hi ddim yn sylweddoli fod wedi cyrraedd y llawr. Mae popeth yn iawn, meddai Delis. Allwch chi edrych rwan. O, oh, diolch i'r drefn. Meddai, heb ddod allan o'r basged iddyn oed. Y diolch i chi, meddai. Diolch yn fawr iawn. Ar y deg, Marged, meddai Elis Pugh, gan godi wraig allan. Ac fel roedd Delis yn cyfleidio Marged Pugh, dyma'r basged arall yn llawn rwdins yn dod yn ôl i lawr.